Taklai ni semang khe, o hai kisa kisa o laisa tongo, bo tma wng kolom hi bo kisa koima hai tongkha semale emne kaham chini. Ka sema kaham bo hai khe wng bai jamani ba bo abono chagi sema kaham ma mano thung. Bika jaga bejal wngya, chini moyolo mai ba babu barnai o wngnai kaham chini moyolo. Chwng sabe ang kok sabe. Omo chwng kha chini porompora hwnma hai chini Jamatia somajo moyalo protik bosorono Choitro mase wngkhe chwng twimano khungo, twimano khungo. Omo ki moyal simi se khlaijak na kubuni thai, kubuni moyal, kubuni hoda rok bo khlaijak? Omo hwnkhe no chini Koilanpur moyal. Hwnkhe Jamatia somaj ni nini Burima moyal. Mabari bo tango chini Jamatia hoda. Hwnkhe Gumti, Bisnamo Kosoma. Omo khe te norok ki bosor brum brum ni khlaijak na taklai bisi simi ni chengjago omo? Omo protik bosor no taklai hwnkhe chini 109 bosor ni yapri wngkha ta chini ama twimano khulumlai. Tei kaisa swngmung oro je mwtai chwng rilaio, twimano khulumlaio. Kebo khe mwtai toktwi bai rilaio, kebo khe wathop bai rilaio, wa bwlai son bwlai bai rilaio. Omo hai, bomo hai mwtai, je Jamatia rokni hodani bomo hai mwtai okra, bobo khe mwtai chikon omo? Omo khe chini twima amano khulumlaimani. Je chini moyalo kaham kwrwng tonglaini, don roton, don rotno salaiwi je kaham kwrwng tonglaini bagwi chini amano protik bosor omo hai. Obo ki kuno buk bai simi de khlaina kuno oro boli soli bo rijak? Boli, boli wngwi misil tanglaio. Hwnkhe chini suru misil ya, boni loge lamka, hwnkhe nini lamka rok khe bumbu bo. Nwng le Jamatia moyal ni le tamo tabok barjao tong? Oh, ang khe no Jamatia somaj ni kaisa, somaj bai no kaisa be rwjakmani, kaisa chong rwjakmani, sordar hwnwi chong rwjakma. Sinimung khe? Sinimung khe ani Surjo Singh Jamatia. Para hwnkhe no Mohor Para. Puja khlaimani means no Bono ortho khe omo hai. Twi wngkha chini ama. Twi emon ekta chini ama. O twima o chwng sudu twi no chwng tukumani sini hai chongya. Twima hwnkhe twi chini chwng nango, twi chini sorbo sorba chwng twi nungwi thango. Twi o chwng onek kisu kaham hamya ma sukhlaio. Chwng hwnkhe chini kisu twi ma sugo. Ei dik diya chini o twi no chwng rin tongo. Hani bagwi chini somaj bidhiboddo mutabek tak omo taklai bai khe 109 bochor puja cholei tongo, bo tamo paithaktwi tongo. 109 khan misil tanjak laha tak omo paimani bai. Boni bagwi chwng oro onek kisu chini asa akankha, borosa, chini manusuk bhokto brindo phaio. Bo chwng onek kisu manusuk bo tongo, nok chorai bo tango, chini moyol ni hoite bo tango, haklai chwng poromporagoto 109 bar chwng omo tabuk puja cholei tongo, omo hai khe mang bisi o waisa waisa. Thik Choitro o, Choitro mase o chwng tango, Choitro mase o omo emon din ekta chwng goni nago, ek Mongolbar wngnai, naile Sonibar wngnai. Bar kikhi o tano, thwisong o tangya, dosomi o tangya, tithi mutabek chwng khobjak, je bidhi bidhan mutabek chwng tano. Hai khlaino porompora chwng age ge je tang phaimani mutabek chwng tak tang tongo, tang thangnai, thinango bo chwng chini asa borosano chwng twi khulumani no chwng mosoya. Boti khlaino chwng chini somaj ni hai khlai chini poromporagoto chini bongso briddhi takhuk bukhuk ama baba jotto no chwng twi dului kaham khe santi thinang thinangni tong kwchang cha kwchang santi sampriti ekonistho bhabe chwng thasa thusa bwsa khe tongani hinai chwng o puja poddhoti no chwng twi khulumung no chwng khulumlai tongo. Obo ki moyal sim de khlaijak na joto? Chwng moyal, omo moyal bo tano, hoda torof theke bo tano, chini moyal hoda ni ek torof tano, swkang tano, borok tangmai pore khe chwng moyal hinwi tano. Omo chwng moyal ni bo chwng moyal no hoda ni bo tang phaio. Ebong chini moyal ni hini extra alada chwng omo chwng tano. Acha, bai khe dui dui bar bochor tanjak. Nole moyal ni tamo khlai? Ang de. Moyal dophani.